Dios maravioso e otro maravioso y bunita. Anto caba nos ta canta Dios maravioso, bon? Maravioso y bunita ta e amor di nos Maravioso, maravioso y bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso y bunita ta e amor di nos Maravioso amor, maravioso y bunita ta e amor di nos Señor. Cu asombro? Cu asombro nos ta kina den e presencia di Cristo Jesus. Si nos ta puntra nos mes con por ta posibel. Stima un pecador manera mi, maravioso amor, maravioso y bunita ta e amor di nos maravioso amor, maravioso y bunita ta e amor di nos Señor. Cu asombro? Cu asombro mi ta kina den e presencia di Cristo Jesus. Y mi ta puntra mi mes con por ta posibel. Stima un pecador manera mi, maravioso Dios, maravioso y bunita ta e amor di nos maravioso amor, maravioso y bunita ta e amor di nos Maravioso, maravioso y bunita ta e amor di nos maravioso amor, maravioso y bunita ta e amor di nos ta e amor, ta e amor di nos ta e amor, ta e amor di nos Señor. Aleluya. Gloria na nos Dios. Di nos Señor. Awor si, Dios maraviyoso. Nos ta sirbi un Dios ku ta maraviyoso, digno di alabansa. E ta hasi kosnan grandi i ekselente pa nos. El a duna nos salbashon, e kos di mas bunita ku un hende por a duna nos, bida eterno. Danki, Señor. Mi ta sirbi un Dios maraviyoso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso. Señor e ta bon pa mi. E solo mi adora, paso e ta merece mi amor. Ricibi e gloria y honor, ricibi e gloria y tur honor, Señor. T'amo alanta mi, t'amo alanta mi, cu bo forza y amor. No ta importa, no ta importa den ki kondishon maya viaje. Un koso mi sa, un koso mi sa, ku mi Dios ta maravilloso. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Risibi e gloria y honor, Señor. Risibi e gloria y tur honor, Señor. T'amo alanta mi. Cu bo fuerza y amor. No ta importa, no ta importa den ki condicion vaya mi ade. Un coso mi sa, un coso mi sa, cu mi Dios ta maravilloso. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, cuanto mi ta stim'é. Mi ta sirbi un Dios cu ta maravilloso. Mi ta sirbi un Dios maravilloso cu ta haci cosnan excelente. E ta santo y grandi, todopoderoso. Señor e ta bon pa mi. E solo mi adora, paso e ta merece mi amor. Ricibi e gloria, honor, ricibi e gloria y tur honor, Señor. T'amo alanta mi, cu bo forza y amor. No ta importa, no ta importa den ki condicion vaya viaje. Un coso mi sa, un coso mi sa, cu mi Dios ta maravilloso. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, cuanto mi ta stim'é. Ricibi e gloria y honor, Señor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. T'amo alanta mi. No ta importa, Dios, den ki condicion vaya mi ade. Un coso mi sa, un coso mi sa, cu mi Dios ta maravilloso. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, cuanto mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, cuanto mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, cuanto mi ta stim'é. Aleluya! E merece un aplauso asina fuerte na nos Dios. E ta digno. E ta hasi cosnan grandi, bo sa? Señor ta bon. Hopi bia e ta skapa bo di situashonnan abo mes no sa. Hopi bia el a habri un porta ki banda bo mes no sa. Hopi biaha el a habri kaminda pa bo pasa bo mes no sa. Pasobra bo no tabata ta atento. Bo no tabata sa mes ku Señor ta obrando den bo bida. Pero Señor t'ei. Señor ta hasiendo kosnan maravioso. Konfia den bo Dios. Maske tribulashon, maske tormenta lanta, sigui konfia den bo Dios. Paso Dios ta bon. Bo meresé gloria i e honra ku nos man alsá. Bo meresé gloria i honra. O sí, Señor, nos ta adorá bo, nos ta alabá bo, Señor. I nos ta alsa nos mannan ora nos ta kanta na bo, Señor. Duna bo tur gloria, o Señor. Duna bo tur honor, o Señor. Pasobra abo so meresé, o Señor. Bo meresé gloria i e honra. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Bo meresé gloria i e honra. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Grandi bo ta, bo ta hasido di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasido di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Bo meresé, bo meresé gloria i e honra. Ku nos mannan alsá, ku nos man alsá na bo, Señor. Nos ta adorá bo so, bo meresé gloria i e honra. Ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager. No tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager. No tin niun manera bo, niun manera bo. Mi ta duna bo gloria. Mi ta duna bo gloria. Mi ta duna bo honra. Duna bo alabansa. Bo ta digno, oh Señor. Mi ta duna bo gloria. Mi ta duna bo honra. Duna bo alabansa. Dios, niun manera dje. Niun manera bo, Tata. Tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz, oh Señor. Bo presencia, bo dulzura, bo amor. Bo pas ku bo ta duna, oh Señor. Bo ta sinti el awe mainta. Bo ta sinti su pas ta move den bo kurason. Kaminda su presensia ta, dolornan ta kita, preokupashonnan ta bai, ansiedat ta kita, preokupashonnan ta kore limpi bai. E ta duna pas awe mainta, e ta duna pas. Tu me haces tan feliz si tu Tu me haces tan feliz si tu Jesús Tu me haces tan Jesús me hace tan feliz. Un día más, aleluya. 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 Aleluya, Jesús. Aleluya. Jesús me hace tan feliz. Tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz. Oh, ti Jesús. Tú me haces tan feliz. Tú, Señor. Tú me haces tan feliz. Mi corazón se alegra en ti. Alza bo mannan, aleluya, na Dios. Aleluya. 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 Jesús me hace tan feliz. Jesús, Jesús me hace tan feliz. Jesús me hace tan feliz. Aleluya. Gloria na nos Dios. Amén. I bo sa, tabatin dos hòmber. E dos hòmbernan aki tabata prediká. Tabata prediká e palabra di Dios. Diskulpa mi stèm. Anto, un dado momento, E gai di e tempu ei no tabata ke pa nan prediká di Hesus. Asina ta ku e hòmbernan aki a wòrdu kohe i nan a wòrdu tirá den prizòn. Boso sa di ke mi ta papia tòg? Pablo i Silas. I awe mi ke dirigí mi mes na e tatanan. Na e tatanan. Na e hòmbernan. Ku kisas tin biaha bo ta hasi kosnan bon. I tin biaha bo ta haña bo den situashonnan kaminda hende lo bira kontra bo. Kaminda nan lo hasi daño na bo. Pero awe mi hinta mi ke bisa bo, konfia den bo Dios. Bo Dios ta huntu ku bo. I kisas tin biaha bo tin ku wòrdu kohé. Tin biaha bo tin ku wòrdu kibrá, maltratá, humiyá. Pero Señor ta bisa bo awe, Pa mi kousa ami lo hasi kosnan grandi pa bo. Pa mi kousa ami lo hasi bo mas ku vensedor. Pa mi kousa lo mi duna bo viktoria, ku ta mas importante awe mainta. P'esei, manera Pablo i Silas, na e momentu ku nan a kohe, ki nan tabata hasi, rumannan? Ki nan tabata hasi? Kanta alabansa. Kanta alabansa. I kiko mas? I hasi orashon. I hasi orashon. Ta netamente loke ku nos a bini ta buska. Di e kas di alfarero aki. Amen. Nos a bini ta kanta, nos a bini ta hasi orashon un djis aki. P'esei laga bo fe no faya bo. Konfia den Señor, pasobra E lo hasi maravianan pa bo. Tin kosnan ta marando bo. Tin kosnan ku tin bo mará ku bo no por sakudí, bo no por hasi nada. Kòrda riba Pablo i Silas. Nan a wòrdu mará ku kadena na nan pia i na nan mannan. Bo sa, e rei a pensa ku si e sòldatnan hinka nan te patras den e prizòn ei, i si e mara nan pia ku nan kadenanan, e Dios di Hesus ku nan tabata prediká ei lo no por hasi nada pa nan. Pero el a ekiboká, no ta bèrdat? El a ekiboká, el a ekiboká den e poder di Dios. El a, el a, el a, el a, e no por a maginá ku e poder di Dios ta surpasá kadenanan, surpasá murayanan, surpasá tera, surpasá daknan. I su poder a laga nan lòs. Amèn. E kadenanan a kibra. Kita bo kadenanan awe mainta. Kiko ta e kosnan ku ta stroba bo awe mainta? Pidi Hesus. Kibra, kibra e kadenanan, laga nan los, laga nan kai abao, o Señor Jesus. P'esei nos ta bai kanta, Break every chain, o Lord. Kibra kadenanan, o Señor Jesus, i hasi nos mas ku vensedor. Pasobra tin un armi ta bai lanta, e armi di Dios, kaminda e lo ta mas fuerte i poderoso ku kualkier otro, i e lo hasi nos mas ku viktorioso. Amen. Ban kanta. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break, to break every chain, break every chain, break every chain, to break, to break every chain, break every chain, break every chain. There is power, there is power in the name of Jesus. There is power, there is power in the name of Jesus. There is power, there is power in the name of Jesus. break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain. Oh, hallelujah. Amen. Break Dios ta bon. I can hear the chains falling. I can hear the chain. I can hear the chain falling. I can hear the chain. I can hear the chain falling. To break every chain. Break every chain, break every chain, To break break every chain, I can hear the chain. break every chain, I can hear the chain. Break every chain. Aleluya. E arma mas poderoso ku Señor ta usa. Ta usa den hende pa transformá. Pa forma di nobo. Pa hasi nobo. Ta Spiritu Santu di Dios. No pa medio di nos. Pasobra nos no por lanta un armadura ku nos mes forsa. No pa medio di tur loke nos por hasi. No pa medio di poder. Pero pa medio di poder di Spiritu Santu. Ku ta hasi e trabou den nos. E lo transformá. E lo liberá. Ban invitá Spiritu Santu. Bin, Spiritu. Bin i toka di nobo. Den nos kurason limpi i bunita. Bin, Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor. Ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin. Yena nos, yena mi, oh Señor. Ku bo gran unshon. Bis'é purifiká mi. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder, ku bo poder, purifiká mi. Laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo, Dios. Ban invit'é un dia mas. Bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin. Yena nos, yena mi, oh Señor. Ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin, Spiritu, bin. Ata nos aki. Bin, Spiritu, bin. Yena nos, yena mi, oh Señor. Ku bo gran unshon. Bis'é purifiká mi, purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder, ku bo poder, purifiká mi. Laba mi, Señor, sana mi, Señor, i kura mi, Señor. Señor, mi ke ta di bo, Dios. Oh, sí, Señor, escúchanos. Oh, Señor, mi ke ta di bo, Dios. Oh, sí, Señor, skucha bo pueblo. Oh, Señor, mi ke ta di bo, Dios. Amèn, amèn, Señor. Mi ta hende. Señor. Felis meinta. Ke bo prepará bo kurason. So nos ta bai den momento di orashon awe meinta. I esun ku tin nan petishon ku nan ke tira den e kas di orashon ta libremente por bini dilanti p'esei. Pero promé ku nos bai den e parti di orashon awe meinta, mi ke felisitá tur tata awe meinta. Ku Dios bendishoná bosan kada un tatanan. Dios bendishoná bosan, duna bosan sabiduria segun bo ta kumpli ku e yamado pa ta tata. Amen. Laga nos bai den e palabra. Awe meinta mi a skucha kaminda e klei ta frakasá den e man di e Kreador. Pero awe meinta Señor a mustra mi, i mi ke papia di dje awe meinta, kaminda Señor ta hiba nos den un vaye kaminda tin wesunan seku. Ora bo wak, Di bèrdat ta parse ku hòmbernan a seka riba komunidat. Ora nos wak e hogarnan, hòmbernan no t'ei. Ora nos wak den institutonan, hòmbernan no t'ei. Ora bo wak den iglesia, tiki hòmber. I Señor a hiba mi, Señor a bisa, I kana den e vaye di wesu seku aki. I seku, i wesu ta e ultimo kos ku ta sobra ora hende muri. I e wesu seku ta seka nos awe komo hòmbernan. Tin biaha bo por sinti bo mes seku. Bo no tin e e kualidat. Pa bo por ekspresá amor na bo yunan. Tin bia komo tatanan den bo matrimonio bo ta sinti bo seko awe meinta ku kisas bo no por brinda amor den bo matrimonio. Bo no tin e kualidatnan pa bo guia bo hogar. I awe meinta mi ke bisa. E mesun pregunta ku Señor ta hasi mi ke hasi n'e tatanan awe mainta, òf hende hòmber awe mainta. E ta puntra yu di hende, Tatanan, Oh yes, God. hòmbernan, Oh si, Señor. bo ta kere ku Señor por hasi e wesu sekunan aki biba? Si, Señor. Bo ta kere ku Señor Oh, por yes, hasi bo God. e hòmber Si, Señor. ku Señor a soña pa bo ta? Bo ta kere awe Señor ta puntra bo? Bo ta kere ku mi por hasi bo esposo ehemplar den bo hogar? Kiko ta bo kontesta awe meinta? I akinan e hòmber a kontesta, Señor Dios, ta bo so sa. Kisas un tata awe meinta, un hòmber ta bisa, Señor ta abo so sa, Señor Dios. Abo sa kiko mi a pasa den mi hubentud si ku mi ta bin dilanti. Abo sa como ki mi a pasa como hombernan, Señor. Ta abo so sa, Señor Dios. I awe Señor ta bisa, Acaso mi no por haci manera e alfarero ta hasi. E ta kue e klei ku a frakasá i forma un vaso nobo for di dje. I Señor ta bisa aki nan e ora ei, Profetisá riba e wesu sekunan ei. Profetisá riba e hòmbernan ei awe meinta, Señor ta bisa. Ku ami, i ami ta bisa asina aki, hòmbernan awe, Tende e palabra di Señor awe meinta. E ta bisa, Lo mi supla rosea nobo den bosnan. Lo mi pone músculo na bosan wesu bek. Lo mi pone carni bolbe crece na bo boso boso bek. I lo mi cubri bosan ku kuerunan nobo, i lo bosan lo biba, i boso lo sa ku ami ta Señor. Awe meinta. Awe Señor ta bisa, Awe ta e dia ku mi ta bai restorá e hòmbernan bèk. Mi ta bai bolbe krea nan di nobo awe bèk. Kisas awe tata òf hòmbernan awe meinta. Kisas bo a frakasá. Kisas bo a pasa kosnan. Den bo kresementu, pero awe ba bini den esun ku ta bon den restorá kos ku a frakasá awe meinta. Oh, yes. E Dios ku nos ta sirbi awe meinta ta e Dios ku ta kue algu ku ta nada i hasiel e algu awe meinta. Awe bo ta kla pa Señor restorá bo awe meinta. Awe tata òf hòmbernan awe meinta, mi no sa den ki kondishon bo ta, pero awe Señor ke hasi algu nobo den bo bida awe meinta. Akaso tin algu imposibel pa Señor? I Señor ta bisa, Lo bo sa ku ami ta bo Dios. Ku awe meinta, Señor, abo por hasiel awe meinta. Si tin un homber awe meinta ku ta sinti su mes seko awe meinta, Señor, ku abo por muele ke awa i hasiel un fuente di bida den e mundo aki, Señor. Si awe meinta, Señor, tin un homber awe meinta, e ta sinti ku su matrimonio, Señor, a seka pa motibu ku e no por duna amor, Señor. Ku abo, Señor, por restorá e hòmber ei bèk awe meinta, Señor. O kisas awe meinta mi sa, ami ta mete den hòmber. Tin bia ta fafelo pa duna loke bo haña. Pero Señor por transformá nos. Si uno no siña, por ta bo lanta den un famia ku nos, nan a drai nos ku man duru. Pero awe Señor ke kambia kurason di piedra ei i duna nos un kurason di karni pa nos por stima, pa nos por inspirá, pa nos por papia palabranan di kariño ku nos ser kerinan. I hende por mira ku Dios te ainda tin e poder transformador. Laga nos resa awe meinta e hendenan ku a pidi Señor pa restorá nan awe meinta. Awe nos tin Laika ku ta pidi un bendishon speshal pa su kasá i su yunan awe meinta. Señor kòrda riba Laika su kasá i tambe su yunan awe meinta ku abo por restorá nan, Señor Dios. Nos tin Sifri tambe ku ta pidi pa Dios restor'é i un bendishon pa tur tata na den e dia aki. Awe ku Dios bo kòrda riba Sifrid i kaminda ke tin mester restorá, Señor, abo restorá e kabayero aki, Señor Dios. Awe meinta. Awe meinta nos ta bai resa i despues nos ta bai resa pa e hòmbernan ku ta deseá awe meinta. Laga nos resa. Señor nos Dios, Tata Eterno, awe meinta. Nos ta presentá, Señor, e petishonnan ku a drenta awe meinta, Señor. Mi sa ku e petishonnan ta mas ku e loke a drenta aki, Señor. Pero abo konosé nos, Señor Dios, komo hende hòmber. Tin bia nos no ke bin dilanti ku nos sintimentunan. Tin bia, Tata, nos no ke bisa kiko nos ta brinkando kuné. Pero abo ku ta resa kurasonnan, Señor Dios. Abo konosé nos luchanan. Abo konosé nos flakesanan. Abo konosé nos temornan, Señor Dios. Tata, awe meinta, Señor, mi ta pensentra e hòmbernan dilanti bo awe meinta. Mi ta presentá e tatanan dilanti bo awe meinta, Señor. Pasobra abo a yama nan, Señor, pa nan por liderá nan hogar, pa nan por ta inspirashon den nan hogar, Señor Dios. Pero kisas pa un òf otro motibu, Señor, nan a desviá for di e yamado ei. Pero awe meinta, Señor, bo a bisa nos, Señor, ku abo ta e Dios ku por restorá bèk e plan ku bo tabata tin, Señor. Pasobra bo a yama hòmber pa ta kabes i no rabo, Señor Dios. Bo a yama e hòmber, Señor, pa tuma su puesto bèk den komunidat, den hogar i den iglesia awe meinta, Señor. O Tata, awe meinta, Señor, mi ta pidi Bo pa kada hòmber, Señor, ku a bini den hogar aki awe meinta, Señor, ku nan por tin un enkuentro ku Bo awe meinta, Señor. I awe meinta, Señor, abo por restorá kaminda tin mester, Señor. Si ta amor falta, Señor, abo dun'el e amor awe meinta. O Señor, si ta palabranan di enkurashamentu e mester, Señor, abo yud'el pa e por ta un inspirashon den su yunan su bida awe meinta, Señor Dios. O Tata, awe meinta esun ku tin temor, abo kita tur temor awe meinta. I manera nos a kanta, Señor, kisas tin kadenanan tine mará, kadenanan bisionan, ku kisas nan nanse kuné òf nan a kultivá. Pero abo ta e Dios, Señor Dios, ku por kiba tur kadenanan, Señor Dios. P'esei awe meinta, Señor, libre e hòmbernan awe meinta, pa nan por ta liber, Señor, pa sirbi Bo i tambe den nan hogar i nan famia, Señor, i den komunidat. Bendishoná kada hòmber, kada tata awe meinta, Señor. Ku ta skucha nos atraves di e radio tambe, Señor. Bendishoná nan. Kòrda riba nan lucha i restorá nan den e nòmber di Hesus nos ta pidi awe meinta den nòmber di Hesus amen awe meinta awe meinta mi ke duna sinku hòmber awe meinta mi ke resa pa sinku hòmber i kisas tin dama tambe ku ke resa pa nan kasá awe mi ta resa pa bo kasá tambe awe meinta si bo ke resa pa bo kasá awe meinta komo dama. Awe bo tambe por trese bo petishon ain mei am bo por trese bo petishon awe meinta pa nos por resa. Tin bia resa pa e kabayeronan. Tin bia komo kabayero mi ta bisa damanan skucha. Nos komo hòmber tin bia nos ke paresé duru, pero tin bia nos tin nos luchanan, tin bia nos tin nos flakesanan. Komo hòmber nos ta gusta bin dilanti fásil ku nos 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 sintimentunan. Pero resa pa nos hombernan, so nan tin lucha. Nan tambe tin nan flakesa, nan tambe tin nan doló. Lucha pa resa pa e hombernan. Pero awe meinta, mas ku resa, Señor ke transforma e hombernan awe meinta. Ken ta e prome homber of dama ku ta bisa, ami ke resa pa mi pareha of mi yu homber? Mi no sa. Tur hende tin maka awe meinta. Bon, mi ta pidi Señor Pa fortalesé mi bida, na mi forsa bida ku salú ku sabiduria. Laga nos resa. Señor nos Dios, Tata, awe meinta mi ta presentá e kabayero aki, Señor. Abo konosé e kabayero aki, Señor Dios, Bo konosé su luchanan, Bo konosé su flakesanan. Pero awe meinta, Señor, e ta kore bin den Bo direkshon. E ta pidi Bo, Señor, pa Abo por fortalesé kaminda e ta débil, Señor Dios. Pa Abo por dun'el e forsa, Señor, ku Abo por tene su man awe meinta, Señor. Pa asina, Tata, Abo por manifestá Bo poder den su bida. Bendishoná e kabayero aki grandemente, Señor Dios. Ku Abo, Señor, por usa su situashon pa duna otro kabayero tambe inspirashon. Ku Abo, Señor Dios, por kambia hende hòmber i hasi nan, Señor, un hòmber ehemplar den e komunidat aki, Señor. Danki, Tata, awe meinta pa loke Bo ta Bo plannan ku Bo tin ku e kabayero aki. Nos ta pidi gradisido den nòmber di Hesus. Amen, awe meinta. Tin un hende mas awe meinta? Mi ta bai na Ora kabayeronan no tene miedu, pidi gewoon. Bon dia bon dia mi rumannan ami ke pidi orashon pa mi dos yu hòmbernan. Nos ta resa. Señor nos Dios, Tata, awe meinta mi ta trese e dos yu hòmbernan, Señor, di e mama aki ku ta roga, Señor Dios. O Tata, awe meinta, Señor, Bo sa komo hóbennan, Señor, ora nos ta lanta, tin hopi kosnan ku nos ta enfrentá den e bida aki. Tin tentashonnan, Señor. Tin kosnan ku nos ta lucha kuné komo hòmbernan, Señor. I tin bia ta desviá nos for di e kaminda ku Abo a proponé pa nos, Señor. Pero Tata, awe meinta, e mama aki, Señor, ta pidi Bo pa su yu hòmbernan, Señor. I Tata, e ta pidi Bo pa Abo por tene nan man. Pa Abo, Señor, por guia e yunan aki, Señor. Pa asina, Señor, nan por ta un hòmber ehemplar i si den futuro, Señor, ora nan forma nan hogar, nan por ta tatanan ku ta inspirá nan yunan, Señor. Bendishoná su yunan, mi ta pidi Bo awe meinta, Señor, den e nòmber di Cristo Hesus. Amèn, awe meinta. Ken a pidi awe? Sí, aki ban. Sí, awe meinta mi ta pidi Dios pa mi yu muhé ae na Hulanda i ku su pareha nos ku ta pasando momentunan difísil ku nan por haña un kas ku nan por keda. Mi ta resa pidi Dios pa Dios por habri un porta pa nan pa nan por haña un kas bendishoná ae na Hulanda. Laga nos resa. Señor nos Dios, Tata awe meinta Un tata ta trese su preokupashon pa su yunan ku ta den eksterior, Señor Dios. Tata, abo konosé e situashon ei, Señor, pero Tata nos ke djis kòrda abo awe meinta ku abo por intervení den e situashon ei i abo porta pa asina e yunan ei por haña un dak riba nan kabes, Señor Dios. I Tata mi ta pidi bo bendishoná tambe, Señor, e bida ei, e matrimonio, e relashon ei, Señor, pa asina Tata e hòmber ei por ta un hòmber ehemplar den su hogar, Señor. Pero mi ke bendishoná e tata aki tambe, Señor Dios. Bendishon'é grandemente, Señor. Laga e por sa, Señor, Ku abo, Señor, apesar ke bo tin flakesa, apesar ke bo tin su luchanan, abo te ainda bo por kumpli e propósito, bo soño ku bo tin komo hòmber i komo tata den dje, Señor. Bendishon'el grandemente, mi ta pidi bo, den e nòmber poderoso di Cristo Hesus. Amèn. Awe mei. Señor pa uni nos mas tanto ku ta posibel. Amen. Tata awe meinta mi ta trese e kabayero aki su petishon dilanti bo trono di grasia. Awe meinta mi ke trese, Señor, e pareha aki huntu, Señor Dios. E hòmber aki ta pidi bo, Señor, pa abo, maske ku abo a uni nan, Señor, e ta pidi bo, Señor, pa abo mantené e laso uní aki den nan, den nan relashon, Señor. Tata, abo konosé nan luchanan, abo konosé tur e kosnan ku ta pasa den nan hogar, Señor. Pero, Tata, abo ta e Dios ku por tene hende huntu. Abo a bisa nos, Señor, ku loke Dios uni no laga ningun hende separ'é. Pero Tata, awe meinta, e tormentanan ku ta bini, Señor, den e matrimonio, den e hogarnan, Señor Dios, tin bia, Señor, ta trese hopi turbulensia. Pero abo ta e gran kapitan, Señor. P'esei awe meinta mi ta pidi bo, Señor, tuma kontròl awe meinta di e hogar aki, Señor. I Tata, uni nan ku un laso. Un laso íntimo ku nan por ta manera un soulmate ku otro, Señor. Danki, Tata, pa loke bo ta bai hasi, den nomber di Cristo Jesus. Amen. Awe mainta. Ey, awe tin un hoben chikitin aki, lemme wak, mi pensa ke chik. Si, bisa mi. Mi ke pidi un orashon pa mi tata. Nos ta bai resa, sigur, sigur. Laga nos resa. Señor nos Dios, Tata awe meinta, bo ta tende un yu awe meinta ku ta pidi pa su tata. E ta pidi un orashon i esei ta e mihó regalo ku un yu por duna su tata, Señor Dios. Tata, unda ku e tata aki por ta na e momento aki, Señor, ku abo por bishit'é. Ku abo, Señor Dios, por kumpli bo plan den dje. I ku abo por kuid'el, Señor Dios. I ku e tata e por ta uni huntu ku e mama aki, Señor, pa asina por lanta e yunan aki den un bon kaminda. I ku nan por ta un ehèmpel den nan hogar, Señor Dios, pa asina e yunan aki por lanta riba bon kaminda, Señor. Bendiciona e yu aki, bendiciona e tata aki manera e yu aki a pidi, Señor, y asina nan por mira con abo ta bendiciona nan tata grandemente. Esaki mi ta pidi pa tur e hobennan aki tambe, Señor. Bo por cuida pa nan. Akinan mi ta mira dos, dos hoben chikito akinan, hende homber, Señor. O Tata, mi ta pidi bo pa bo warda pa nan tambe. Guia nan, cuida nan, Señor, y pa asina Tata nan tambe por yega ta hombernan ehemplar den comunidad y final mañan kisas si abo permiti, Tata, den nan famia tambe. Bendiciona nan grandemente, mi ta pidi, Señor, den e nomber di Jesus. Amen. Awe meinta. Bon dia, ami ta kere pidi pa mi dos yu hombernan y mi nietu homber tambe. Ku nan ta tata, ku nan bira tatanan ejemplar i tatanan ku por kuida nan nan yunan i duna nan amor i duna nan speransa den bida ku nan tin ku buska Dios na promé lugar. Laga nos resa. Señor Dios, awe meinta, Tata, bo ta tene un mama ta pidi pa su yu homber awe meinta, Señor. Abo, Tata, Señor, corda riba e yu ei tambe, Señor Dios. Bishit'el e caminda e ta, Señor, I ku Tata abo, Señor, apesar ku kisas el a faya òf el a hasi kosnan, laga e sa ku abo ta e Dios ku por restor'el, Señor. Abo por dun'el un komienso nobo, Señor Dios. P'esei, Tata, pone riba su kurason pa asina e por hala serka bo, Señor, i sa ku abo no ta wak su su pasado, pero abo ke dun'el un futuro i un speransa awe meinta, Señor. Bendishon'el grandemente. Bendishoná e mama aki tambe, Señor. Mi ta pidi gradisí den nomber poderoso di Cristo Jesus. Amen. Awe meinta. Ay, guay caballero chiki aki ku tambe pidi pa nos ser. Sí, bisam. Pa mi ruman chikitu. Señor nos Dios, Tata awe meinta, bo ta mira ki hoben aki, Señor, ta pidi pa su yu chikitu, Señor. Pa su ruman chikitu awe meinta, O Tata, e ta pidi Bo protekshon. E ta pidi Bo proteha su ruman grandemente, Señor. Pero mi ta pidi Bo un protekshon p'e tambe komo kabayero, Señor Dios. Ku Bo man protektor por ta riba dje i ku Bo protegel, Señor, pa asina, Señor, e por sigui Bo kamindanan, Señor, i asina e por ta un hòmber ehemplar, Señor. Tata, mi ta pidi Bo pa su tata tambe, awe meinta, Señor, ku Abo, Señor, por guia nan. Guia nan grandemente, Señor, pa nan por forma un hogar y como tata den e cas, Señor, cu e tambe por ta un ejemplar dilanti su yunan, Señor. Bendiciona nan grandemente. Mi ta pidi i gradisí den nòmber poderoso di Cristo Hesus. Amèn. Awe meinta. Ku Dios bendishoná bo. Ku Dios por bendishoná kada tata awe meinta i nos ta konfia Dios ku lo bo no sali manera bo a bini awe meinta. Pasobra hende no ta drenta den den presencia di Dios y keda mesun cos. Bon, laga nos reza. Señor nos Dios, Tata we meinta, mi ke reza y pidi pa cada un di e tatanan, Señor. Aba tende cada un di e tatanan, Señor, nan peticion. Señor, ku abo concede cada un di e peticionnan aki, Señor, segun bo santa boluntad, Señor. Tin hóbennan ku a pidi pa nan tata, Señor, abo bishitá nan kaminda nan ta i yuda nan pa nan por ta ehèmpel rondó di nan famia, Señor. Tata, abo konosé nos luchanan, abo konosé nos flakesanan, abo konosé nos doló, abo konosé tur kos, Señor Dios. Pero Tata, awe meinta abo ta bisa nos tambe, Señor, ku abo por duna nos un komienso nobo, ku abo por restorá loke a bai robes, Señor Dios. I Tata, laga nos buta nos situashon, nos bida, Den bo man i konfia ku abo ta Todopoderoso i abo lo hasi diferensia. Danki Tata, awe meinta nos ta pidi gradisí den nomber poderoso di Cristo Jesus. Amen awe meinta. Ku Dios bendishoná e tatanan awe meinta. Awe meinta nos ta bai p'e parti di ofrenda. Mi ke pidi esunnan ku ta bai over di e ofrenda di Señor awe meinta. Ave Señor, Dios ta besi cosnan grandi den cos. E ta bisa asina aki, Esun cu sembra scars, lo cosecha scars tambe. Laga cada hende duna segun su boluntad, no forsa, pasobra Señor ta agrad'é esun cu ta duna cu. Esun ku ta duna ku bon gustu. Laga sigui palabranan aki mi ke yama esun ku ta pasa tuma e ofrenda di Señor awe mei. Un kurason. Yen di gratitud nos ta bin dilanti bo pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo a hasi pa nos. Duna bo alabansa i dorashon. Ku un kurason Oh Señor, yen di gratitud. nos ta bini awe meinta, Señor Dios. Nos ta bini. Oh, como tatanan nos ta bin bo dilanti, Señor. Pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo hasi pa nos. Duna bo alabansa i dorashon. Bisele danki Laga nos lanta para, yamele danki, o Señor. Danki. Dios, Tata, awe meinta nos ta gradeci bo, nos yama bo danki, Señor. Tata, awe meinta nos ta duna bo un ofrenda, nos ta bendiciona e causa di bo, Señor, cu abo expandes bo reino, Señor, y asina nos por mira miles bini, Señor, na bo reino. Bendiciona cada un cu por a duna awe meinta, Señor. Esnan cu kisas no por a duna pa un of otro motibo, Señor, abo bendiciona nan tambe pa nan tambe por participa den ofrenda gratuito na abo, Señor. Nos ta pidi gradeci den nomber di Jesus. Amen. Yes, Lord. Un pabien di mi parti tambe na tur tata, na tur hende homber, na tur tatanan di criansa, na tur modelnan di tata, na tur tio, primo, pero tin un rol importante ei di ta ehempel i inspiracion pa nos hombernan i nos muchanan. Pero hende muhénan masha danki. Un aplauso pa bosnan, meid. Ta Adam so Dios a traha sin pari fe muhé. Nos tur ta bini di bosnan danki. I by the way, sin bosnan nos no ta tata tampoco. God bless you. Dios bendiciona su yiunan awe meinta. Y Dios papia na su pueblo awe meinta den e tema Tata, Homber, e ta yama bo. E ta yama bo. E grito aki bo ta haña den buki di Génesis ora Dios ta puntra e hòmber, Tata, hòmber, unda bo ta? Unda bo ta? Pero e gritu ei ta echo te awe den nos sosiedat. Hòmbernan, Tata, unda boso ta? Yunan ta grita, Unda boso ta? Maestro i maestranan di skol, bai ta maestra so tin, un tin maestro mas. Ta puntra, Unda e tata, unda e hòmbernan ta? E gritu aki ta den iglesia. Unda e hòmbernan ta? Ey alabá Dios pa e hòmbernan awe meinta. Laga ta para na Dios un aplauso pa nan. Tin basta hòmber ki den awe meinta. Yama Dios danki awe meinta. Pasobra e bèrdat ta ku hopi bia den iglesia bo ta konta 80% ta hende muhé. Dus e gritu ta fuerte. Homber, unda bo ta? Tata, unda bo ta? Mi tin mester di bo. Pero mi sa el a cuminsa fo'i principio. E grito aki, bo sa hopi cos di Genesis, ora Dios bisa na principio, ta keda ripiti. Fe den Genesis Dios ta puntra e homber, unda bo ta? I ta parse ku e hòmber no a kambia. Anto ban wak awe meinta Dios su intenshon ku e hòmber, e tata. Kiko a pasa ku e hòmber i Dios su yamada aya, e tempu aya, i su yamada awe? Tata, unda bo ta? E ta yama bo. Nos ta den Génesis capítulo dos, ora Dios ta forma hende. Nos ta den Génesis capítulo dos, of ban promé Génesis uno, Génesis uno, versículo 26 i 27, despues nos ta den Génesis capítulo dos. Génesis uno, versículonan 26 i 27. Génesis. E ora ei Dios ta bisa. Ante nomber di Dios, hopi bia tambe ta e Tata, e palabra Abba, Tata. E ora ei e Tata ku a krea tur kos, e Tata, e promé Tata ta bisa asina aki, Laga nos traha hende segun nos imágen i konforme nos semehansa, i laga nan goberná riba e piskánan di laman, i riba e páranan di shelu, i riba e bestianan i kria di kria, i riba henter e tera, i riba tur bestia ku ta lastra riba tera. Dios ta proponé pa krea hende den su imágen i semehansa, i awe mi ke pa bo sa, e semehansa di Dios no ta pèrdí. Apesar ku tempu a pasa, nada di Dios por wòrdu destruí. Awe mi ke pa bo sa, hòmber, muhernan, ainda den bo i den mi tin e imágen di Dios. Piká por a skondé, piká por a afekt'é, pero ainda nos ta e imágen di Dios. Mi ke pa bo sa, bo ta temerosamente, maraviyosamente trahá. Si eifó nan ta bisa tantu bal bo lag'e tei, mi ta reprendé e palabra ei den e nòmber di Hesus. Pasobra Señor di awe mainta, bo ta traha den mi imágen i mi semehansa. Bo ta kere Dios ta traha kiko ta? Bo ta traha Dios, bo ta traha algu ku no tin balor. Awe mainta, duna e hòmbernan un aplauso pa mi. Tur hende aplauso awe mainta. Boso ta di balor. I ta p'esei e gritu, Unda bo ta? Pasobra si bo no ta tin balor, lo no a puntra unda bo ta. Bo ta awe mainta. Ta paso bo tin balor awe mainta. I laga nan goberná. Versíkulo 27. I Dios ta krea hende segun su mes imágen. Ok? Segun e imágen di Dios el a krea nan hòmber i muher. Ke mi Dios ta wak su mes. I di bisa laga mi traha sernan manera mi. Atenshon awe meinta. E imágen di Dios tin bia nos ta pensa ta e figura ku nos tin aki. Ok, por ta masha bon. Ora Hesus ta bini ta bini parsementu di karni di piká. Pero e imágen di Dios un por ta Literalmente manera nos ta aki, pasobra hende a wòrdu traha di lodo. Awor kon Dios por bin di lodo ku Dios mes a traha? Keme e imágen di Dios ta básikamente e kualidatnan di Dios. E kualidatnan di Dios, Dios a bisa, laga mi traha hende manera mi. Hende ku por stima. Hende ku por instruí, hende ku por motivá, hende ku por duna. Ora Dios bisa ora espesial, ku por razoná, ku por instruí manera Dios mes. Awe mainta bo no ta ken ku ta. Tin den bo depositá grandesa pa stima, grandesa pa inspirá, grandesa pa liderá. Dios mira e manera hende, El a krea nan hòmber i muher. Dios a split su imágen awor i e ta trese nan den hòmber i muher i ta trese bèk huntu. Versíkulo 28. Vers 28. Anto Dios a bendishoná nan. I e ta bisa nan, Sea fruktífero. Aki nan Dios ta deklará hòmber awor tata. I yena e tera i hasi esaki someté i goberná riba e piskánan di laman i riba e paranan di shel i riba tur ser bibu ku ta move. By the way, bo a nota ku Dios no a bisa ki nan goberná riba e muher. Wow! Bo a tene un silensio hoy. Bo sa ku den prinsipio, den perfekshon, Dios no a bisa hòmber goberná ni un muher. Ta ora piká a drenta ku nos a bira imperfekto, ku nos a bira yen di problema, e ora ei Dios ta bisa, Awor, pasó piká a drenta i pasó e muhé Pasó e muhé tabata e promé ku a faya. Dios a bisa, Awor laga e hòmber goberná riba bo. Pero bo sa dikon? Si e hòmber di bèrdat tabata seka e muher ei, lo e reprendé kolebra den e nòmber di Hesus. Despues di piká, Dios ta bisa goberná. I ta p'esei, si ainda un hòmber ta den Kristu. Un muher, bo comprende bo rol, ken bo ta como yu, como homber den bista di Dios? Bo mester bati man riba bes, niun muher bisa ta mi ta manda, ta mi ta hefe, ta mi ta kiko. Lo bo ta, lo bo, lo bo, lo bo desplega e cualidadnan di Dios den bo y tur muher kier sibgi bo. Bo ta yabe mainta? Laga mi puntra, cua muher ke un homber concomber, sin idea, sin vision, sin pensamento, sin nada? Niun hende. Tur muher ku un hòmber lider, ku por stima, ku por guia, ku por protehá, tur muhé ke. Si òf no? Insa bo mabe mainta òf dal un aplauso mabe mainta. Anto bo sa, Dios a krea hende. Anto mi ke wak un vèrs, ora mi kabe krea hende, e hòmber e ora ei. Anto den Génesis dos diesinku, E ta duna e hòmber e ròl di e hòmber. Génesis dos, e ta bisa multipliká yena e tera. Bo den Génesis dos diesinku ora ei Dios ta papia ku e hòmber, oke? Génesis dos, nos den prinsipio, manera Dios tabata kepe kosnan ta. I e mundu djawe ta leu e prinsipio, bo sa. Anto si bo ke tin éksito den e bida aki, purba yega mas serka ku ta posibel na e kos ku Dios bisa na prinsipio. Laga mi ripití atrobe. Nos ta leu fo'i loke Dios a bisa na prinsipio. Ma si bo ke tin éksito den bo bida komo hende, komo persona, den bo hogar, den bo famia, komo tata, purba yega masha serka na Dios su prinsipionan, pasobra nan no ta faya. Génesis dos diesinku. E ora ei, Bijbel sierto ku e hòmber i e ta pone den e hòfi. Génesis un ta deskribí ku Dios ta krea nan hòmber i muher, pero ora bo nara, ora mira e narashon di e kreashon, Dios a krea hòmber promé, bo ta kòrda? Despues hasié un soño masha duru, profundo, i despues e ta bisa no ta bon pa e hòmber ta so i e ta traha e muher. Pero akinan promé ku e traha e muher, Den Génesis dos, Bijbel ta bisa asi, Promé ke trae muher, promé ke deskribí anto e kreashon dje muher, Dios ta bisa, E ora ei Dios a kohe e hòmber i el a pon'é den e hòfi di Eden. Anto skucha bon, Eden ta tur loke Dios a krea i loke Dios lo krea. I Dios ta bis'é, Bo tin di kultiv'é i kuida. Hòmber ta yamá, skucha bon bia mas awe mainta, skucha mi bon, Dios, den den Dios su plan, Dios ta bendishoná hende i Dios ta yama hòmber pa kultivá i pa kuida. Laga mi deskribí bo ke e palabra kultivá ta nifiká. Kultivá ta nifiká no planta, mua, pen, bòltu tera pa un mata por krese i duna fruta. Keme Dios a yama hòmber pa planta, pa kuida, pa nutri, pa guia, pa instruí, pa nan duna frutanan di éksito den e bida aki. I den siglo ku ta bini, bida eterna. Ke men Dios a yama hende. E palabra kultivá ta nifiká tambe hasi krese. Ke men Dios ta instruí e hòmber pa e hòmber hasi krese. Ok? Na promé, pa hende por krese, ke men e hòmber su ròl ta no di edifiká. Edifiká. Edifiká karakter di bo yunan. Edifiká prinsipionan den bo yunan, i no solamente bo yunan, asta edifiká muher. Hmm. Bo sa ku hòmber mester edifiká muher? Fe unda Dios a saka muher? Un ta fe dje hòmber Dios a sak'é? Ke men, bo sa ku hòmber mester edifiká muher? Hòmber mester edifiká un muher. Pone un muerte na laira, kultivá un muher. Lag'é sa su balor, lag'é sa su lugá. Kultivá muher tambe. Ta p'esei, ora e muher wòrdu formá, bo sa kua ta e promé palabra ku muher ta tende dje hòmber? Bo ta karni di mi karni. Bo ta wesu di mi wesu. Ken bo ta di? Bo ta di mes un balor ku mi. I bo sa kiko ta edifiká un muher? Palabranan ku ta edifik'é. Lag'é sa su balor. Lag'é sa ku importante pa bo. Lag'é sa ken e ta. Lag'é sa ku sin dje bo no ta nada, ku bo ta di dje. Pero e meinta cuanto ta edifica muher di berdad. Ora usa e palabra cultiva nifica tambe haci produci, desaroyo, desaroyo ke men Dios e men homber tambe pa cultiva tur loke Dios a crea. Cultiva ta nifica tambe ora edifica, instrui nos muchanan, siña nos yunan, edifica nan den comunicacion, edifica nan den sa con tuma bon decision. Edifiká nan den prinsipionan ku Dios a establesé. Kultivá signifiká inkulká balor i norma den nan. Edifiká signifiká laga e yu sa, laga e generashon sa ki balor e tin. Esei ta edifiká. Kimen muchanan mester tende fo'i nan tata, Mi yu, mi yuchi, mi sa komo ta yam'é. Bo ta di balor pa bo tata. Papa ta stima bo. Papa, si papa mester scoge un yu mas, le bolbe scoge abo. E muher mester tende, si mi mester bolbe scoge. Ti amo, eh. Bo sa, lo mi bolbe scoge abo. Lo mi bolbe scoge abo. Mi ruman bai banda si danki Dios bendiciona bo stan ruman Dios bendiciona bo stan e homber a pone man su casa bisa mi mesora lo mi bolbe scoge bo atrobe Dios bendiciona bo so beinta y mi sa tin lo bisa amo Dios e pio cos pa pasa cu mi tabata dia no no bendiciona mi Dios so beinta si di berdad Dios a uni bo y bo sa ora Dios uni bo tambe ha deep den bo ser bo sa cu Dios a uni boso ha pasobra no laga nada separa loke Dios a uni tampoco amen. Anto, bo sa Dios bisa por kultivá, ke mi inkulká balor. Laga un mucha sa su balor, su abilidatnan. Laga e sa ke ta bunita, ke ta presioso. I no ku palabra so, ku akshon, ku bo presensia, ku bo instrukshon. Kuantu mucha ta lanta awe? Mucha ta lanta ku masha masha tiki abilidat i konosementu. Señor a bisa pa eduká den nan nan balor, e edifiká nan den komunikashon, edifiká nan den, bo sa ki ta e prinsipio di eduká, instruí? Ta pa ekipá un mucha pa e mes por tuma bon desishonnan. Pasobra final den bida bo no ta keda tuma desishon pa bo yunan. E ròl di edukashon di kultivá ta ekipá e mucha ku asina tantu bon prinsipio, konosementu, sabiduria, ku mañan ora bo no te, ora bo no te, kaminda bo no tei, ainda e por tuma bon desishonnan. Dios ta bisa e hòmber, kultivá, instruí. Ora e bisa tambe kultivá, e palabra kultivá ta bini cult, kulto, ku nifiká sabí, ta nifiká e palabra kulto tin dice inspirashon. E palabra cult, kulto tin un sentido di inspirá. Bo sa e cultnan, e forma tin di kulto o sekta, ta kaminda ku bo tin un hende na kabes di e grupo ei, pero e por influenshá hendenan asina tantu, Inspirá nan asina tantu ke bisa nan asta ban mata nan kurpa, nan tin mata nan kurpa. Si ta un cult. Desidí di robes. Loke Dios ta bisando ta ku tatanan, hòmbernan, mester ta asina inspirativo ku nan yunan lo bisa, Mi kier ta manera mi tata. E ta inspirá nan pa alkansá. Nan ta siguié all the way. E manera ku e ta bai, e manera ku e ta, ora e stra su lomba, e ta inspirá nan pa nan ta manera dje. Mi ta puntra awe mainta, kuantu tata por bisa of ke bisa, Mi ke mi yunan ta manera mi ta? Tokor un un conocido cu mi den siman un cos mi tata di cu mi, Mi yu, un cos mi ke bisa bo, wak pa bo no ta manera bo tata. Scucha bon, en bes di bo ta e inspiracion pa e yu bisa mi ke ta inspira ke beno, bo ta modela su dilanti ora e wak con bon bo ta. Kon efektivo bo ta, kon amoroso bo ta, kon atento bo ta, kon kuidadó bo ta, kon protektor bo ta. Pasobra esei tambe ta kultivá, protehá. L'e bisa, Oh! Mi kier ta manera e hòmber ei. Pasobra kultivá signifiká protehá tambe, a? Protehá di pèst, protehá di bichi, protehá di, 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 komo di bisa, prededornan. I hopi di nos yunan awe, muchanan chikitu di diesdos, diestres aña, víktima! Víktima! Bo sa dikon? Nan falta un brasa. Nan falta amor. Nan no hañ'é. I pakiko ta? Nos ta bin pakiko ta e ora ei? Pa kualke karchi telefòn, pa kualke pia galiña di Kentucky òf McDonald, nan ta kapas di bini nan dignidat, pasobra nan a wòrdu protehá. Nan mester bisa energia tene bai sinta aya banda no abo ku bo pia galiña bo kachi bo tur kos mi tin mester di nèt nèt nada. Tata ke men supli nesesidatnan físiko, material, emoshonal i by the way tata fika tambe ta manera Dios dilanti di bo yunan. Inspirashon spiritual awe. Señor, esei ke mi instruí mi. Esei tabata Dios su plan ku hende. I ta p'esei awe mi bisa bo tambe, si bo ke edifiká un famia sólido, bai na e Palabra di Dios. Bai na Dios su intenshonnan ku hende. Ta p'esei Salmo 127 ta bisa, Si Jehová no traha e kas, en bano nos a traha mata kurpa. Si Jehová no warda e stat, nos ta ward'é en vano. Ainda ta Dios su intencion. Ta Dios ta instruí e homber. E algo mi ta recomendá si un yamada na hombernan, grandi i chikitu, ban na e Palabra di Dios. I mi sa cu awe mainta tin hopi di bisa hopi ruman cu ta bin tema, by the way, nos ta bai haci un un mini seminario awe mainta y mi ta continue djadomingo awor y mi ke pa tur hende cu poder di Dios invita hombernan. E tema ta yama Con duna loke bo mes no a ricibi. Pasobra nos ta pidi Dios pa duna amor, duna cariño, duna ehempel. Con bo ta duna o ehempel, bon ehempel ora ta mal ehempel so bo a mira? Con bo duna amor ora bo no a haña amor? Kon bo ta instruí ora abo no a wòrdu instruí? Kon bo ta guia ora abo no a wòrdu guiá? Anto tin bia fe generashon bin abou, anto bo no por keda blame mama ku tata. Tin un kaminda, Dios a kibra kadenanan i hasi diferensha den e nòmber di Hesus. Ku for di awor mi ke invitá bo prepará pa bo trese hòmber. Ei ke ora tin un ehérsito ku mester lanta. Laga mi sabe meinta. Tin ora mi ta lamentá su ku nos a prediká evangelio. Anto bida, tiki bida wòrdu transformá. Ende e poder di evangelio ta transformá bida den e bida aki tambe, tende? Kaminda Cristo drenta, hende mester, kaminda Cristo drenta no, famia mester kambia. Un hòmber por bin for di un kas ku tata no tei, mama no tei, lantá den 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 bario, kon ke el a lanta? Pero mi ke bisa bo, e poder di Dios por hasi e hòmber ku nunka un stima, ku nunka un tende ke ta stimá, ku no sa su balor, ku a wòrdu maltratá, ma e sí por bisa, Ta te aki pa el a yega, aki mi ta kibra e kadena, pasobra si un hende ta den Kristu, e ta un kriatura nobo, tur kos bieu a pasa, i aleluya, tur kos a bira nobo. Antes di Dios papia otro siman, deklar'é bo pa e hòmbernan. Bo ta mira Dios su intenshon pues ku hende, e hòmber ora Dios ta kree. Ma despues dje nos ta haña, despues dje nos ta haña, Dios ta bisa e hòmber, Wak versíkulo dieseis, Génesis dos dieseis. Génesis dos dieseis. Atenshon, e mensahe ta bastante interesante. E ora ei, ku ken Señor ta papia? Wak bon. Ainda bendo ku e hòmber, pasobra den Génesis dos e ta bisa despues dje e hòmber drumi, etsetera. Kòrda e hòmber no e bestia, nan, e hòmber tin un momento di kreashon promé ku e muhé wòrdu kreá. Anto Señor Dios ta bisa e hòmber ei, Di tur palu di e hòfi bo mag kome libremente. Vèrs diesshete. Kon ku ken Señor ta papia? El a papia ku e muhé. E muhé ta den e hòmber. Pero e di, e di, ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome. Pasobra e dia ku bo kome di dje lo bo muri sigur. I bo ta mira tambe ora e muhé kai, e ta bisa kolebra, Señor a bisa nos. Keme e hòmber a bisa e muher, Dios a bisa. I ta p'esei e hòmber mester instruí muher den e palabra di Dios. Dios a papia ku e hòmber. Pa kòrda, kòrda ku Génesis a skibí den un forma kronológiko. Keme e ta vòg, e tin un vòg òrde ta sigui. Oké? Dus e hòmber mester a komuniká na muher, Dios a bisa nos. Ma Dios a bisa na e hòmber. Pero kiko nos ta mira e ora ei? Nos ta mira den Génesis tres, e muher ta pará su so dilanti di e palu di konosementu i bon e malu. I nos ta haña e fenómeno hòmber ousente. Hòmber ousente. I ta e problema ku te awe nos tin. Mi ta puntra, unda e hòmber tabata ta ora e kolebra aki a presentá? Mi ta bisa si e hòmber tabata tei banda dje muher ei, bo no a bisa ta karni bo karni ta? E kuenta di ousente aki ta dje e ta bin. Dje e ta bin. Kon bin e muher so para lan dje kolebra ei? Anto e ta kuminsá papia kuné, Unda e hòmber ta? Drumí, mi sa unda e ta. Kaminda e ta awe, mi sa keda ta kultivá. Anyway, pero Señor bisa na promé lugá, ke mi unda e hòmber ta? I final di kuenta, e muher so ta pará. E ta wòrdu vensé pa e enemigu. Mira kuantu muher awe ta pará nan so pa tuma desishon importante. Si e hòmber ta tele a bisa e kolebra, intende ki Lei mi palabra papia mi donder op. Señor di no tende ki hala bo kita fe djaki. P'esei homber ta yama pa proteha muhernan awe tambe di berdad. Proteha muhernan kontra awe bo sa kuando kolebra tin laga mi bisa tur homber awe. Bo sa kuando kolebra ku kaiman den bo keriu awe? Maltrata bo kasá, ke bandone, lag'e ausente bo ta mira kon kolebra ta devor'é pa bo. Mi ta papia serio hoy, ma tur hende sa. Bon bon. Palabra di Dios, eh? Dado momento e ora ei bo ta mira i piká ta drenta e mundu aki. E hòmber ta rekonosé, wak ta pasa? E muhé ta mira ku palu ta bon pa kuminda. I e ta tuma i e ta kome. Bijbel ta bisa tabata un delicia pa mira e fruta. Awel, cuidao ora un muher bisa bo e gai ta dushi. Ti cuminsa chiu, sa? Mi ke pa bo comprende cu importante ta pa bo supli su necesidadnan. Laga mi bisa, si e muher e por ta yena cu amor, cariño, atencion, no por pasa e demas bunita cu por tin e banda. E no ta ni draai wak-e. E ta keda cu abo compi chikito asaki, ni draai wak e guy halto di un nobenta, e ta wak abo, pasobra esaki e tin den bo, amen. Si of no muhernan? Y ki ki muhernan ta bisa awe mente? Tin muher ki den awe mente, tin damanan awe mente. Ay Señor, yo ta su mente. Bo sa, e palabra di Dios ta real. Mi ke papia su Bijbel ta buki real. Bo sa, si bo aplica Scritura na bida no, bo ta saca masha les for di Scritura. Y despues dje e ta duna e homber di come. E homber ora ey bo ta mira atrobe. Bijbel no a bisa e homber protege, cuide. Ba descuide. Awor cu ta laat, bo tin protegé. Awor cu ta laat, e ta duna bo di come. Anto bo ta mira e amor di homber awe si. Pues e homber por stima di berdad. Tin nan ken ta stima mas, nan di hende muhe, guess what? Homber por stima profundamente. Alga mi sa bo, e homber aki, sabiendo bon bon cu su muher a come, e muher ei te muri, e por a bisa, mi no ta come, laga e muhe so muri. Ma e di, Mi ta come, mi ta muri ku e muher ei, mi ta muri pa e muher ei, mi ta muri kuné. By the way, wak kuantu estudio a wòrdu hasi? Bo sa kuantu bia muhé a mata kurpa pa hòmber? E ta un den 20. Skucha bon. Ke mi 20 bia mas tantu hòmber ta mata kurpa pa hende muhé. Hende muhé no ta mata kurpa pa niun hòmber. Nan por mata kurpa pa problema finansiero, choká ku kiko nan, pero nan o pa nan yunan, nan no ta mata kurpa pa niun hòmber. Nan ta manda e hòmber mes bai brùg. No wak, tin estadístika, tin sifra ta bisa esaki. Ke mi ke pa bo sa we, ku den bo tin stima, hòmbernan por stima. Ainda bo por stima den e nòmber di Hesus. Stima berdadero. Ke amor di, pero bo tin e amor di Dios ku Dios buta den bo. No e stimashon dje mundu aki mi nos konosé aki. Pero e hòmber ta ousente. I bo ta mira kuantu balor e hòmber tin, si e tabata tei, piká lo no drenta e mundu aki. Awe bo sa kuantu di nos muchanan awe siensha ta bisando ku e mayor kousa di problemanan soshal den mundu, pobresa, kriminalidat, hóbennan ka pèrdè riel, ta ousensia di e figura hòmber. Tur estudio a mustra e mes un kos. I ta p'esei bo ta mira tambe ku speshalmente nos mucha hòmbernan ta struggle muchu mas ku mucha muhé. Prizòn awor tin kuatershen piku hende hòmber versus dos òf tres hende muhé. Bo ta ei? Wak tur graduashon awor aki, tur kaminda, tur título, hende muhé. Asta na skolnan tékniko, Muhé na destakando. Awe mi mester lega mester kita hopi lega penetra. Ke mi asunto di homber ausente ke a kuminsá foi prinsipio. E homber ta ausente. I bo ta mira awe e ausente. Pero bo ta komprondé si ku kuantu problema tin ora homber ta ausente? Pasobra e kultivadó, e protektor, e instruktor, esun mester ta ehèmpel, inspirashon, guia. Amor ku ta supli nesesidat ausente bo ta komprendé di kuantu balor bo tin awe hòmber? I laga mi bisa bo, loke un hòmber por inkulká den su yu hòmber i su yu muhénan, nos por bisa masha hopi kos kuente muhé por ta mami i tata, e por ta mami, e por imitá tata, pero hamas un muher por hasi pa su yu hòmber i su yu muhé loke un tata por hasi. Mi ta Dios danki pa tur esnan ta haciendo un bon trabou como mami ta. Dios bendiciona bosnan. Dios bendiciona bosnan. Pero mi ke pa bo sa, e ta Dios, loke Dios ta, konan ku Dios bisa no, nos por cambia nan. Nos por boltu nan. E ta e pensamento, p'esei mi ta haci un yamada tambe na mama no ta separa yunan fei tata. Mi ta comprende ku tin bia bo no ke, bo ta rabia, no separa boso yu fei dje tata ei. Mi ta comprende si su influencia negativo mi por comprende. Pero tin homber ke stima nan yunan. Tin homber ke ke duna ainda apesar di nan fayonan. Yunan mester di nan tata i nan mama. Tin bia asta e homber ku su debilidatnan ke tin, ainda su yunan mester. Pasobra Dios a propone pa e ta asina. Tin kualeta Dios a pidi e homber hasi, e no a ordena e muher kuida niun tera. By the way, Dios manda mi be traha niun kaminda. E no manda mi traha. Pero lamentablemente awe muhernan mester traha, nos ta comprende tambe. E muher mester desaroya tur su habilidadnan. E homber ta ausente. Anto ora hende peca, e ta ausente. Bon wak awo cu nan dos ta faya, nan a peca. E homber a faya, despues e muher ta faya. Mi ta bisa e homber ta faya pasobra e ta ausente. Despues e muher ta faya i tur dos a faya. Anto ta kuminsá un wega di akusá otro ta ken a faya, ken a faya. Anto basta ku wega di faya. Nos tur ta faya. Pasobra tur a peka i ta falta gloria di Dios. Amen. Pero ora ei den Génesis kapítulo tres, nos a kaba di lesa historia di e kolebra etsetera. Nos den Génesis tres versíkulo shete. I despues ku nan a kaba di kome, nan wowo di tur dos ta habri, i nan tabata sa ku nan tabata sunu. Faya den nan ròl, faya den nan propósito, faya den nan yamado. Nan a faya ku Dios. Ora ku nan a faya. Nan a realisá ku nan por ta sunú. Antiguo nan a hasi? Nan a kue blachi di figo, anto kose na otro, anto traha lanterna. Ke nan a bisti un paña pa kamuflá, pa tapa nan mes. P'esei awe menti mi no tin bachi bisti. Pasobra mi ta awe meinta, mi no ta bisti nun kamu pa tapa nada. Bo ta mira kon flaku mi ta, ma na mitá bo ta mira mi awe. Awe ni kamuflahe bo ta ei. Pero a propósito awe mi di, mi no ta bisti bachi. Pa bo komprende ku mi a konos ta skonde tras. Anto Beibel ta bisa bo e hòmber na disidí bisti un bachi, algu pa kamuflá, pa skonde nan sunu. I awe bo sa kuantu di nos ta kamuflá? Ah, laga mi tende kamuflahenan, ata ata kamuflahenan aki. Oh, hòmber un sa yora. Hòmber un por ta swak. Un hòmber mester ta macho. Kamuflahe. Ata bo sinta einan, ei manda rond, manda rond pa tur hende. Kuantu, ke bo ke bo ta bebe? Ke bo ta presidente? Ke bo ta Heineken? Abo ta Bright? Abo ke bo ta? Mi sa mi ta on no. Ke abo ta? No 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 si mi ta bebe nan. Ke bo ke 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 bo ke ke bo ke? Abo ke bo ta Hennessy? Ke bo ta bo ta? Dal rond. Nos ta broma, nos ta kamufla. Anto hopi ta sinta einan ta yora doló. Un sa unda nan yunan ta, un sa unda nan mes ta. Un tin gana di yega banda di porta e kas. Un por komunika ku e kasá ei. E kasánan tur a bira fresku, supuestamente. Un ta fresku nan a bira, ma si bo bira bo no por komuniká, bo no por resolvé nada. Ken nan tin di hasi? Nan tin di lanta para tuma e lugá. Bo tin haber menta? Oh, oh, mi sa ki ta fero, ta fero haber menta. E hòmber ta kuminsá kamuflá, ke men pretendé kos. Hòmber mester ta duru. Un gai mester ta duru. Bo mester ta machu swa. Tende ki bo mester por yega dal man riba mesa. Tin momento si muhé ta tene, mester kuasi tene duru no, kasi tene duru no. Squeeze un dje leke saku aki ta un hòmber tin bo tene, bo ta e? Kue su man a tene no, ora i ora kue su man tene leke saku un hòmber tin bo tene, bo ta e? Kamuflahe. Kamuflahe. Anto hopi be nos ta kibrá, di paden nos ta heridá. Hopi be ta kamuflahe. Tin bia nos wòrdu heridá kaba. Tin kos ku bo a lanta sin dje, bo a lanta sin bo tata, sin ehèmpel di tata, ku debilidat, anto bo no sa di kon biba ku e muher djawe. Pió ainda, bo a lanta ku konseptonan di nos abuelonan, ku muhé mester laba paña, strika, kome, kiko, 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 te muhé djawe ta fresku pa bo. Anto e ta fresku asina, bo un pensa bo ta klap sera sali bai, kamuflahe, dal sera, mi no ta papia nada, dal porta skuera, haa ranka bai, bo ta ei? Kamuflahe. Komportashonnan ku nos ta usa pa sobreviví, en bes di rekonosé ku mi no haña sierto kosnan, mi tin sierto abilidatnan, e muhé ta papia ku ta diskutí ku bo asina aki, bo ta kuminsá hinsa bos, bo ta kuminsá grita, Mi di ku bo awor! Keda aki. Mi di! Kamuflahe, pasobra bo no por komuniká, bo no por dialogá, bo no por interkambiá, bo ta hinsa bos ku bo kamuflahe pa skonde Bo inabilidat di por komuniká, di por papia, di por skucha, di por tende, di por sinti i empatisá. Anto tin bia nos ta víktima. Anto bo no por yuda. Pero ta basta awe den e nòmber di Hesus su kamuflahe. Ta basta pasobra den Kristu bo por ta un hende nobo. Bo por ta liber di bèrdat. Ta tempu bisa ta te aki. I tin kos di generashon la bin. So papa ta ta menko, bisabuela si mesun ko. Bo ta ei? E hòmber a kuminsá bisti kamuflahe. Awe yende kamuflahe, nos ta skonde tras di bebida, skonde tras di droga, skonde tras di snack, skonde den skalo, skonde mi sa na unda mas, skonde na chino, skonde, nos ta skonde. Kamuflá nos doló, nos tristesa, nos frustrashonnan. Tin bia ora bo mira resultado di bo yunan, bo sa kuantu hòmber bisa mi tin dies yu, tin bia ku kuater muhé, sinku muhé, niun di nan a resultá. Hopi doló pi hòmber tin. I di muhernan obviamente, hopi bia komparashon bo ta zundra ei, ta hende heridá bo ta deal kuné. Hopi muher mester salba hòmbernan awe, pasobra mayormente hòmber tabata víktima. Anto speshalmente paisnan kaminda tin sklavitut, kaminda e manera ku a trata hòmber, hòmber a masha tiki rumannan. Let's be honest obviamente. Anto, palabra di Dios bisa ora e ta purba na kamuflá su mes. I awe men ta basta ku kamuflá. Versíkulo ocho. Versíkulo ocho. I nan a tende e sonido di Señor kanando den e hòfi den e aire fresku di dia. E hòmber i esposo a bai skonde atrobe. Fo'i prinsipio e tabata ausente, ke a ta hasi atrobe? Ke el a hasi? Bolbe skonde. Ta ki pasa e hòmber no skondementu anto? Ha? I bo repará hopi be nos a usa skonde tambe. Nos ta bai den nos kokolishi. Nos ta bai skonde. Tin problema, tin trauma, bo a pasa den ye kof a afektá bo. Ban psikoloog tòg? Sali for bo kokolishi. Ken? Ami? Bo kabes un ta bon yu. Loko bo ta yama mi? Muhé, buska ku a si abo bai ku bo generashonnan, ku bo rumannan. Ami no, bon bon mi ta. Ah, bo ta e banda? P'esei mi na bo dibi bala bachata e banda aki. Ta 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 ra ta ta ta, ta ta ra ta ta ta, si payasada e. Bo ta ei? Anto musika un bon bo ta bai, eh? Bo ta ei? Ami sa bala bachata si, anyway. Bon, pero mi mi ke bo komprende awe mainta kon e hòmber ora e ta skonde. Abo sa apliká Palabra di Dios den realidat dje Palabra di Dios ta útil pa enseñansa, Beibel ta bisa, pa instruí hende den e bida akí tambe. Oke? Dus e hòmber ta bai skonde, huyi. Anto nos ta gusta bai den skokolishi. Klap sera. Bo ta bini counseling ku un pareha, bo ta puntra e señora ki ta pasa? E muher ta konta bo eksaktamente e hòmber, ya, ya. Ya, ya. E muhé ei, bo mira ei, bo mira kon fresco e ta ei? Bo mira kon e ta papia, papia, papia así? Nos ta skonde. Bai nos ku kolishi. Anto e kolishi tin bia ta pará na porta sterk, na chino. Nos ta yora. Anto bo ripara bèrdat, ora nan ta fuma kon liga kuminsá yora? Fuma, fuma esaki, promé ku bo bisa nan, papia di kiko ta hasi aki, nan kuminsá yora, kuminsá brasá bo. Bo ta ei? Oh, awe hopi hòmber riba fuga. Hopi hòmber ta, i awe hòr mi no ta blame e hòmber, ripará? Nos no ta blame e hòmber, pasobra hopi bia e ta víktima di kosnan hasta di generashon. Bo ta mira generashon for Adam e a banda bin, for e pekado drenta e mundu aki. Su tendensia di skonde, e no ta enfrentá e asuntunan ei. Bo no mira awe tin tópikonan ku hòmber no por papia ku nan yunan. Bo sa ken ta e hende ekselente pa papia ku bo yu den seksualidat? Abo komo hende hòmber. Abo por splika bo yu muhé kon hòmber ta pensa, kon hòmber ta mira. Bo yu hòmbernan tambe. Pero kuantu hòmber por a ni tribi papia ku di seksualidat ku nan yunan? Mi ta komprondé tin bia ki bo por bisa ta difísil duna bo loke bo no a risibí. Mi ta komprondé si bo haña mal ehèmpel, ki ehèmpel bo ta duna? Anto si bo a frakasá den bo bida, tin di nos mester pidi asta pordon na nos yunan. Ma nos ta skonde. Hopi nos por restablesé reunion ku nos yunan awor, pero nos ta preferá di skonde den nos kokolishi. En bes di buska yudansa, nos ta eiden skondé, den nos hòl, den nos kueba. O, awe mainta, nan tabata huyi. Versíkulo, Nan a kuminsá huyi. Kiko mas nan a hasi? Nan a bai, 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 na ki nan a bai hasi? Nan a bai skonde tambe. Nan a bai skonde. Bèrgwensa. Kiko a pone nan skonde, huyi, skonde, sali na kareda? Bèrgwensa! Mi sa awe kuantu hòmber tin ku tin doló i tin bèrgwensa. Nan tin bèrgwensa asta drenta porta e misa. Ki nan lo pensa ora e hòmber ei palo, yena bo nòmber dje nòmber ei, kana drenta porta e misa? Ki nan lo bisa di dje? Ruman stop di wak hende poko. Stop di wak hende poko. Bergwensa, mi ta komprondé. Tin bia ora bo faya, bo fraka, ku ki kara? Bergwensa, mi ta komprondé. Delante dje muchanan, bergwensa, mi ta komprondé. Bo signifiká pa bo mes, mi ta komprondé tambe. Obviamente nos no ta husgando niun hende. Bo sa ki signifiká ku un hòmber, kuantu hòmber a pasa kosnan duru den e bida aki? Rechaso, abandono, sin ehèmpel, sin guia, sin amor, sin inspirashon, sin nada. Anto awe abo mester duna. Anto tin bia bo a pasa kosnan asina duru den e bida aki ku bo a hura, Ami lo no permití mi yunan pasa den loke ami a pasa. Ami lo no permití mi yunan sufri loke ami a sufri. E dolónan ku mi a pasa, e miseria ku mi a biba, mi no ke pa mi yunan pas'é. Bo ta komprondé e bèrgwensa ku lo e tin ora e mira ma faya, kulpabilidat. Ki bo ta bisa bo yunan? Bèrgwensa ku bo mes, kulpabilidat, enfin. I versíkulo nuebe, versíkulo nuebe, E Señor Dios ta yam'é i e ta bis'é, Unda bo ta? I awemente e pregunta ei ta wòrdu hasí na tur hòmber, Unda bo ta? Unda bo ta? Ta Dios ta puntra unda bo ta, pasobra Dios sa ku tin hopi hòmber skondí, heridá, ku doló, ku bèrgwensa. Tin bia kos ku bo a heredá, kos ku bo a kultivá, kos ku bo no a haña. Awe Dios sa. Kebe ora Dios puntra bo unda bo ta, no skucha bon, no ta pa kastigá bo, no ta pa bati bo. Ta bisa mi ta lamenta ora bo invit'é na bin kos, e hòmber no ta bai pasobra e ta pensa ta zuip ta beti kiden. Bai tende zuip akiden? No. Ta komprenshon i amor di Dios. P'esei Dios, es mas, laga mi bisa bo tin bia no, Dios ta permiti bo pasa den kos no, pa abo bira un instrumento pa salba otronan. Laga mi ripiti awe mainta, tin bia Dios ta permiti bo bida, laga mi bisa bo, by the way, tin bia bo proposito divino ta den bo doló, den bo sufrimiento, den kos ku bo pasa. Pa Dios duna abo e e experiencia, e ministerio ku abo por ministra na otronan. Abo por bisa ma lanta sin tata, sin abuelo, sin guia, sin nada. Ku e kaminda kompletamente robes. Ma un dia, ma topa e hòmber, ma topa un tata, su nòmber, dal un grito pa mi mainta. Ah, no. Jesucristo Señor, e hòmber di Galilea, e hòmber di Nazaret, el a kambia mi bida. Anto esun a kambia mi, por kambia bo tambe. Esun ku hasi mi liber, por hasi bo tambe liber. Esun ku a kibra kadenan di generashon, por hasi bo tambe liber di tur generashon. Pues ora Dios ta yama bo, mi a atenshon. Ora e yama, ora Dios yama e ora ei, ora e yama, unda bo ta, no ta pa kastigu. Versíkulo dies. Versíkulo dies. Laat ons bai patras kuné, gewoon duna duna trankilidat, así kisas mi stem ta lente patras así aki. Importante, ha? Hombre mester siña kos aki den ku kalma. Pero bo bebe hombre ku kalma, bo ta duna e mama e kalma yu mesora. Bo ta bo ta nada. Versíkulo dies. I e homber ta bisa, Ora Dios yam'é, i ora Dios yama bo, awe mi ke pa bo sa. Bo ta mira kiko Dios ta bai hasi ora Dios yama bo. Ta bisa awe mi no ta tene miedu. Anto e otro siman sigurá bo ta yama invitá otro hòmbernan. A yega e ora pa nos hòmbernan yama otro hòmbernan. E Dios, no ta por nada Dios a yama bo. Bo bisa bo tin bia asta bo propósito den bo doló pa pasa den kos pa abo salba otro. Señor di, mi a konsolá bosnan pa boso konsolá otro. Tin bia mas si bo liber pa abo liberá otro den e nòmber di Hesus. E hòmber ta bisa e ora ei, Mi a tende sonido di bo den e hòfi, ma mi tabatin miedu. Mi tabatin miedu pasobra mi tabata sunu. Hopi nos tabatin miedu. Hopi hòmber tin miedu. Mi sa ke no ta fásil. Tin temanan bo no por papia ku bo yunan. Tin kos ku ta kosta bo hopi, bo tin miedu, bo no tin eksperiensha. Bo tin miedu, bo ta insigur, pasobra bo no por duna loke bo no a risibí. Tin bia asta konseho bo bo tin asta miedu di brasa bo yu hòmber aparentemente pa bo no kibra su pòls. Bo ta asta ei no sa yega. Bo tin miedu di duna bo yu hòmber un abraso fuerte manera un tata. Miedu, miedu, miedu. Hòmber tin miedu. Kiko a pasa nos tin tantu miedu asina aki? Ha? Miedu. Anto Beibel ta bisa bo e siguiente kos tambe, Nan tabata, el a sintié sunú. Sunú. Ku otro palabra, e ta sintié bèrgonsá. Mi sa ku hopi hòmber siña nan sunú awe. Anto ora bo ta sunú, bo ta skonde tambe. Tin bia e palabra di Dios di bèrdat, e ta hasi bo sunú. Bo sa tiende bisa, E, e. E meneer ta wak anto p'esei mi ta danki Dios mi bos mi bisa no masha masha ke niun di bos ta mi no ni mira bon dje leu bon mas ha pa bo mester ku mi bo ta papia ta ku bo dirèk papia ku bo pero ora Dios ta papia Dios ta papia te mi ta preferá di nos no ta bai kaminda pa bo bisa bo bo bèrdat su no hende hòmber atrobe nos atrobe no hende general pero nos no ta gusta bai kaminda bo ta tende bo bèrdat bo ta preferí tende ey papito ke lindo eres bo mentira. Ay Dios dame mi ah bo berdad mes bon ke tende bon ke tende berdad sunu ta pesey hopi nos ta bai iglesia pasobra nan ta predica bo net loke bo mester tende e e anto bo ta bai iglesia pa colmo e prome dia ey e pastor ta predica keda wak bo den bo cara binti sega bo dilanti bisa bo den e nomber di Jesus Anto bo ta drawa ke kasá banda di bo, bo te koki bo bien manera asi? Ba konta ami mi bibida, bo ta ofrese do e redu, mi ta bai nunka mas den lugá ei. Pasobra aparentemente bo señora a kont'é kiko a sosodé. Ta pa mi ta papia, anto e ami ta bon, abo ta keda wak mi no. Fe ora mi a drenta keda wak mi. E di, ah te, ah te homber, te. E sigui muhé bisa mi, te gaya, te. El a bisa mi mi kasá ta kiko. E bo a bis'é, bo mester a papia kuné. Anto wak kon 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 loko nos ta tin bia. Dje un sa bo tin algu kuné. Dje loko ei nos ta tin bia. Dje loko ei nos ta algun bia. Dje un sa bo sa na papia otro ora. Dje loko ei nos ta. Oh Dios yuda nos. Nos mira su spiritu bo ta ei. Hasta spiritu nos ta mira. Bo no ta papia nada kuné. Bo mira papia dos sekonde komo ke hasi orashon ei. Mi ke sa mami de knip oog kama di orashon ei. Bo ta ei? Dios yuda mi awe Dios yuda nos awe Nos ta sunu. Nos ta gusta tene nos bèrdatnan. Na ke mi tin un charla pa haña bèrdat, nos no ta bai. Niun kaminda ke mi por tende e realidat. Tende ki bai wak bo prostata, bo bèrdat. Bo sa kuando mi ta muri di prostat? Pasobra bo no ke bai tende e bèrdat ku bo chèns di prostat t'ei. I ku un dedo bo spar bo bida. Bon ke tende bèrdat ei. Bo ta mita. Bo, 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 bo no ke tende bèrdat. Bo ta preferá muri den mos pa un dedo, un dedo di sinku sentimeter ei tras nan, basa riba bo tabunan, e muhé ta un yu, kabes ta span di nuebe sentimeter. Ah, pusha esaki afó, abo un dede smal bo ta por fai muri. Señor yuda nos awe mente. Bo ta ahí? Ah, God help me. Anto nos ta, nos ta sunu. Camina tin berdad. Tin chala nos no ta bai. Un chala, por ehempel, otro siman mi ta mi ta fe djawe invita bo amigonan ban tende un chala ku ya djadomingo e tema ta bai ta mi ta sigui riba e tema aki tantu djes por ta djasabi i djadomingo riba e tema aki dunando loke bo no a risibi. Hende homber no ta bai si ta hende muhé bo ni kaminda buta hende. Kon duna loke bo no a risibi. Bo sa kon importante kos ei ta? Bo ta wòrdu enseñá den práktiko ku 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 teorianan di práktika i ku ta funshoná i ku e palabra di Dios. Pero bo ta no, ami ta bai na kaminda. Mi kon duna, mi por e e ta bisa bo, mi dushi, bo por duna amor bon? Ki bo ke bisa mi? Ki bo ke bisa mi? Ki bo ke bisa mi? Ami no ta duna bo amor? Tende? E ta dje siego, e muher ta bisando bo den bo cara, Mi no ta yando amor, si bo ta zundre, ami no ta duna bo amor? E cos cu bo a cera anochi cu bo ey, un ta amor? Pa bo no conteste ta fingi ma fingi. Esta baina. Es yo, awe mi ainda mi ta pa mi cuenta, no? Ma mi sabe mi tin, awe mi tin ki bowl, ta? Awe mi tin ki sunu. E con loco cu bo haci ta, e con loco bo haci pa kere ta amor? Anto den palabra, e kon loko ku bo hasi, bo tei? Hasi bo loko loko, bo tei? Anto nos a sunu, nos a sunu, pero obviamente danki Dios ku historia no ta kabe nan. Señor ta bisa, unda bo ta, tin un plan di salbashon. Mi ta comprende tin un plan di rescate. E yamada unda bo ta, un ta pa zui bo, un ta pa bati bo, un ta pa husga bo, pa forma bo un biaha mas, pa duna bo ni dos oportunidad, pa haci di bo e homber segun e curason di Dios, ta pa transforma bo bida den e homber manera Dios kier bo mainta. Keme ora Dios puntra unda bo ta bisa bo cu tin un plan di salida. Ora e yama bo, el a bisa e homber tende aki, tende aki, for di e muher aki su simia lo bini unu, lo bin un Salbador, lo bin for di e muher aki lo bin un simia. Anto e lo, e lo machica cabes dje colebra. I ta p'esei e señal l'e destruié na krus. Tin un plan di salbashon. Ta wei mei di ku bo bisa, Dios ke salba bo tambe. E ke hasi bo liber. E ke na bo un bida nobo. E ke bisa wei mei ta, bo kaso no ta pèrdí eternamente. I Señor ta bisa, Unda bo ta? Tin un plan di salbashon. Tin un plan di reskate. Tin un plan di restaurashon. I awe mei mi tin notisia pa tur. Tin un plan di reskate, hòmber. Tin un plan di reskate, hende muhé. Tin un plan di Dios pa restourá bo. Señor bisa den su palabra e ora ei, e di, Akaso mi no por forma bo un biaha mas? Manera Jeremias diesocho, Señor ta bisa, Jeremias diesocho, unu, lesié na kas, Jeremias diesocho, unu te ku seis, pa motibu di tempu. Señor ta bisa, Bai na kas di alfarero, einan lo mi papia ku bo. E di, Einan, i ora el a bai na kas di alfarero, e di, Einan lo mi mustra bo un trabou. I e alfarero, ku ta Dios, a traha un promé vaso di klei. Un promé obra di arte i ta Dios a forma bo, mi ruman. Dios a forma bo. Pero Bijbel ta bisa ora ku e klei a frakasá den e man di Dios. Awe mi di bo promé salida, mi promé salida, nos por a frakasá debí na diferente sirkunstansia, kos ku bo no haña mei, kos di generashon, piká, atake dje enemigu, mi no sa kiko si bo frakasá. Ma tende Señor aki. Akaso mi no por forma bo un bia mas? E di, i el a kue for di e mes un vaso di klei aki, e klei fraka aki den su man. E di, mi ta form'é un bia mas. El a primié. El a kue klei aki ku forma kaba, ma e klei, ainda e klei no ta loke Dios tabata ke p'e ta. E di awo mi ta form'é un biaha mas. E oho ora Dios bolbe hasié. Paso e di dos gloria lo ta mas grandi ku e promé. E gloria di segundo tèmpel lo ta mas grandi ku e promé tèmpel. Wak tur Dios su hòmbernan i muhernan grandi. Promé nan ta sali frakasá, ma ora Dios bolbe yama nan, ora Dios bolbe forma nan, ta pa kosnan grandi. E di, Akaso mi no por forma bo un biaha mas? Anto el a kohe klei, el a machik'é. Si awe mainta e palabra ta kuminsá fuera, e ta machiká bo. E koke ta algu duru. Bo a rekonosé bo mes den dje. Awe mainta notabel nos no ta live. Pasobra Dios kier papia ku bo aki den awe mainta. Flow tin tantu problema obviamente nos no ta live. Por ta nos ta tuma bo tape aki rato fo'i bo. Nos no ta live, pero nos a grab'é si pa nos por pone despues riba pagina asi. Nos problema flow ta flow flow ta hopi slow. Bo sa kon? Flow a mi sa ku ta pika pika di Genesis ta pika flow tambe. Nos ta bai live? Alright, okay, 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 okay. Danki Dios, danki Dios. Anyway, danki Dios. Mas mihó ainda. Si. Señor bisa ora, Mi por forma bo un bia mas. E palabra dje hopi ta dal bo duru. Kisa el a primi bo. El a primi nan kimente hasi doló. El a touch nan temanan sensibel. Tin kos bo pasa den bo ke papia. Tin kos bo ni papia dikon pasobra tin fika ora ei mi tin di papia riba mi tata ka hasi mi doló. Mi mama ka hasi mi doló i bo ke touch e temanan ei mes. Pero awe mi ke bisa ei tin nos a keda maldishoná mama i tata ka muri kuarenta aña pasá. Bo ta ei? P'esei mi ta asina aki. Awe por marka un dia nobo. Awe Señor bisa mi por forma bo un biamas di nobo. No importa kiko mayornan a hasi, dikon el a frakasá, mi por forma bo di nobo. Mi por kibra e kadena awor padilanti. Mi ta bai hasi algu nobo den bo bida. Mi ta sibi e hòmber segun mi kurason. Awe ke bisa bo e ora ei, Mi sa e plannan ku mi tin pa bo. Mi plannan ku bo no ta pa destrukshon. Mi plan no ta kalamidat, pero pa duna bo un futuro, duna bo un speransa. Awe mainta bo kaso do ta pèrdí. Laga mi sa bo hopi di boso, kisas e dies aña ka sobra, e binti ka sobra, e trinta ka sobra, Dios ta bai duna bo bèk tur loke enemigo hòrta fo'i bo. Bo ta kla awe mainta? Algun di bo, ora bo komprende e mensahe, Dios ta bai duna bo bèk bo yunan, bo pareha, duna bo, spesialmente bo mes bèk, ha? Duna bo speransa, un bida nobo. Awe mainta e kaso no ta pèrdí. Awe mi ke pa bo sa ku Señor bo ta sirbi Dios ku por kohe wesunan seku, wesu kaminda bichi a kome tur kos, kome tur spir, kome tur muskulo, kome tur kos. Dios por pone muskulo bek riba bo. E por pone kueru bek riba bo. E por supli su espiritu den bo, duna bo bida nobo, hasi bo biba atrobe. Awe mente pregunta unda bo ta? Si Dios hasi algo nobo den bo bida, E ke renoba bo, E ke restora bo awe mente. I E ta bisa e ora ei, Bini e trono di grasia ku konfiansa, Señor ta bisa. I ke tekst mi ta konklui awe mente? Hebreonan kuater, Hebreonan kuater, dieskuater pa dieseis. I mi ta invitá awe mente pa tur hende ku wòrdu formá di nobo. Pa bin dilanti pa un orashon speshal, masha speshal awe mainta. Dios ta bai forma bo un biaha mas. Ta invitá hòmbernan bin dilanti, hóbennan bin dilanti. Si e formashon no ta basta bon mes ainda, ainda Dios ke hasi algu superior. Bo t'ei? Kisas bida bai basta bon ku bo, bo ta tin suerte, òf òf ainda Dios por hasi un mihó trabou ku bo i den bo. Hebreonan kuater, versíkulo dieskuater pa diesseis, nos a konkluí awe mainta. Despues mi pidi ruman Franklin, mi ta yama tur hende bisa, Señor, forma mi un biaha mas. Restaura mi un biaha mas, Señor. Hebreonan capítulo kuater, vers dieskuater pa diesseis. Hebreonan kuater. Komo ku nos tin anto un gran sumo saserdote, nos tin awe un ku ke yuda, esun ku a yama bo bisa bo unda bo ta ei, no ta pa kastiga bo. Ta ofresé bo un di dos oportunidat pa bisa bo tin un plan di salbashon. Bo no ta bai terminá kaminda bo ta. Bo no ta terminá den e bida miserabel aki. Pasobra mi ta Dios. Mi ta forma bo un biaha mas. Duna mi un chèns pa reskatá bo. Mi ta forma e fochi vaso di klei aki. Mi ta primí bo, mi ta squeeze bo, pero mi ta forma bo un biaha mas. Bo wesunan seku, kisa bo mes ta kere ke no por biba mas. Ma Señor, bo bisa, ami no sa, pero Señor di, ami si sa, bo ta bai biba. Di, mi, mi, awe mi ta profetisa bida nobo riba tur ku ta skuchando i tende palabra di Dios awe. Pasobra palabra di Dios no ta bolbe bek bashí. E di boso tin un gran sumo saserdote ken pasó di shelunan. Hesus, e Yu di Dios, laga nos tene firme nos konfeshon, verso sinku. Vers diesinku, Pasobra nos no tin un sumo saserdote, esun ku a yuda bo, esun ku a yama bo ei, ku no por kompadesé di nos debilidat. Awe mainta, paske Dios bisa no wak, Dios ta komprondé bo, mi ruman. P'esei stòp di kore, stòp di huyi. E tèks aki, e koki Dios kere bisa na prinsipio, stòp di huyi. Pasobra Dios ta komprondé bo debilidat. E ta, e sa di ki bo a wòrdu formá. E sa yu di ken bo ta. E sa ki den bo den bo DNA. Tin kos nos skibi den bo generashon i di mi tambe. Ku bo por yuda. Tin kos nos a hereda. Tin kos ku bo tata no a ñe, bo abu e no por nabe. Señor di mi por kompadesé. Komensé ke mende no, mi por para den bo sapatu. Mi por sinti bo doló. Mi por komprendé bo lágrimanan. Mi sa di kon bo a kai den droga. Mi sa di kon bo a bandoná kas. Mi sa di kon bo hòmber será den bo mes. Mi sa di kon. Mi ta komprondé bo. Pasobra bo a wòrdu tentá den tur kos, meskos ku bo a sin piká. Vèrs diesseis. Vèrs diesseis. P'esei, laga nos aserká e trono di grasia. Dios ke bisa bo wak, bo no mester keda biba asina aki mas. Bo no mester biba un bida derotá, tristu mas. Mi por duna bo loke bo no meresé. Mi ta un Dios di grasia. Mi ke duna bo un bida nobo. Mi ke restaurá bo. Mi ke hasi di bo mi instrumento. Mi ke forma bo un bia mas. Ma e biaha ku mi forma bo, mi ta bai broma ku bo. Mi ta usa bo pa abo reskatá otro. Bo debe ta mi instrumento efektivo pa saka hòmbernan. Boso ta un ehérsito. Bini trono di grasia ku konfiansa pa nos haña miserikòrdia. E palabra miserikòrdia ke men Dios ta bisa nan bo anke bo faya, bo fayo en realidat meresé kastigu. Ma Dios ta bisa mi no ta kastigá bo. Mi no ta pagá bo segun bo meresé. Kisas loke algun di nos hasi meresé morto. Ma Dios ta bisa, Mi ta mustra bo miserikòrdia, mi ta pordoná bo, mi ta pasa por alto kos ku bo hasi den ignoransia, pa bo haña grasia den e tempu di nesesidat. Awe Señor ke bisa bo, Mi ke forma bo un bia mas. Mi ke restourá bo. I mi ke usa bo komo instrumento pa restourá otronan. E ke bisa bo, Mi ta komprondé bo heridanan. Mi ta komprendé kon bo ta sinti bo sunú. Mi ta komprendé kon bo ta huyi. Mi ta komprendé dikon bo ta skonde. Mi sa, mi ta Dios, pero mi por forma bo un biaha mas. Mi por restorá bo wesunan seku. Si awe mi a bisa Señor ta mi. Bo ke bisa Señor komo hòmber i kisas un mama awe mi ta ke resa pa su yunan, pa su pareha, pa su èks, pa tata su yunan, bo tambe lanta para awe mi a bisa Señor forma mi un biaha mas. Resa pa bo i bisa, Señor, forma mi yunan un biaha mas. Forma mi, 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 mi nietunan, o Dios. Pasobra tin biaha bo sa ku bo yu no ta forma nan. Si bo bisa Señor, abo, Señor, forma nos un biaha mas. Lanta para e meinta. No tene bèrgwensa, no tin bèrgwensa. Lanta para e meinta. I promé ku nos konkluí, mi ta pidi tur hòmbernan pasa bin dilanti. Tur hòmber ku bisa, Señor, tòchi mi un biaha mas. Segun ruman Shurel debe kanta alabansa Señor renobá nos awe mainta. I ruman Franklin bo ta resa. I ki ta pasa awe mainta? Prome lugar Frank debe resa pa hende hombernan aki. Despues mi kier tur hende muhé rèk boso mannan di fe. I ora bo rèk bo man bo ta rèk nan pa e hombernan aki, pero pa bo yu homber na kas, bo esposo na kas, bo pareha na kas, mi sa ken di bo. Ku bo bisa Señor, Form'é un biaha mas. Renuébame, Señor, i transfórmame, Señor. Laga nos kant'é awe mainta. Si abo bisa, Señor, renobá mi awe mainta, no tene miedu, no tene bèrgwensa, bin dilanti. Oh, transforma, Señor. Transfórmame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Transfórmame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón. todo lo que hay. Porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita mas de, necesita mas de ti. Necesita mas de, necesita mas de ti, Jesús. Necesita mas de, necesita mas de tu amor. Necesita mas de, necesita mas de tu paz. Necesita mas de ti. Amèn. Promé ku nos resa, mi ta mira ku tin kabayero ku no a bin dilanti. Mi ke yama e kabayeronan ei pa join nos dilanti aki. Si abo ta deseá pa Señor hasi algu den bo bida, mi ta pidi bo join dilanti aki nan. Bin dilanti, nos no ta hasi ku nada aki nan. Nos ta bay reza. Señor nos Dios, Tata awe meinta, ata bo tatanan, cu abo a scoge dilanti bo trono di gracia, Señor. Ba yama nos, Señor, pa bini na e trono di gracia cu confiansa, Señor Dios. Y awe, Señor Dios, nos ta bini manera nos ta dilanti bo, Señor Dios. Nos no ke camufla mas, Señor. Haci manera cos ta bon, Señor. Caba nos ta luchando cu cosnan, Señor Dios. Manera nos a caba di canta, Señor, awor, Señor, nos ke ta e homber cu abo a desea pa nos ta, Señor Dios. Tata, abo sa e lucha, Señor Dios. Abo sa e educacion cu nos a haña, Señor. Bo sa e cosnan cu nos a pasa den, Señor Dios, cu a forma nos como nos ta tal. Y kisas como tata, Señor, nos a haci nos mayor esfuerzo, Señor Dios, cu nos tabata sa pa nos yunan y pa nos hogar, Señor. Pero Tata, awe meinta, Señor, abo ke haci un trabou mas grandi den nos, Señor. Y Tata, awe bai yama nos, Señor, pa haci un cambio radical den nos bida, Señor. Pa nos ta e tata cu abo a diseña pa ta fe principio, Señor. E tata cu por cultiva, e tata cu por duna amor, e tata proveedor, y e tata, Señor, cu t'ey presente den su hogar, Señor Dios. Tata, awe meinta, Señor, cu abo por cuminsa un trabou nobo, Señor, un comienzo nobo den cada un di e tatanan ke awe meinta. Laga nan por sa, Señor Dios, cu abo por pone fin na nan pasado y cuminsa un comienzo nobo cu nan, Señor Dios. Laga nan sa awe meinta cu abo por transforma nan, Señor, den e esposo, e homber, e tata, Señor, cu abo a desea pa nan ta, Señor Dios. Kisas nan a lucha te cu awor, Señor, pa ta e homber ideal den nan hogar, pero nan no a logra pasobra cosnan cu nan tin, cu nan a hereda, cu nan tin den nan ser, Señor, awe meinta cu tin nan tene, Señor. Pero danki Dios cu abo, Señor, tin un plan di rescate, Señor. Danki, Señor Dios, cu abo por rescata nos for di e bida bieu y cuminsa un caminda nobo cu nos, Señor. Tata, nos sa, Señor Dios, cu awe meinta, Señor, esaki no ta un teoria, Señor. Abo por hacié den e tempo aki tambe, Señor. Si e tatanan ke permití, abo lo haci nan hombernan ideal den comunidad y den iglesia y den nan hogar, Señor Dios. P'esei, Tata, awe meinta nos ta pidi bo, Señor, ku abo bo kumpli bo plan maravioso den kada un di e kabayeronan aki ku ta pará dilanti nan. Ku nan por ta hòmbernan, Señor, ku ta inspirá, ku nan ta hòmbernan di ehèmpel, Señor Dios, ku ta hòmber, Señor, ku ta tin palabranan pa motivá nan generashon. I Tata, komo Tata, Señor, bo sa e deseo di mas grandi ku nos tin. Ku nos por laga un legado pa nos yunan, Señor Dios. Un legado spiritual, Señor Dios. Ta e mihó kos ku nos por laga pa nos yunan, Señor. Bendishoná kada tata awe meinta. Bendishoná kada kabayero awe meinta. Bendishoná kada hóben awe meinta. Ku tambe kisas despues lo bira tatanan, Señor Dios. Bendishoná e hende hòmber kompleto, Señor Dios. Mester un restaurashon kompleto di hende hòmber, Señor, den nos komunidat, den Kòrsou, Señor Dios. Hòmbernan ta ousente manera den pasado, pero abo awe meinta ta yama nan, Hòmber, unda bo ta? Mi ke yuda bo, hòmbernan. Mi ke renobá bo, hòmbernan. Mi ke mi ke kapasitá bo awe meinta, Señor ta bisa awe meinta. I tata un par a tende bo bos i ata nan pará dilanti ke awe meinta, Señor. Pero tambe mi ke kòrda esunnan, Señor, pa un òf otro motibu a keda den nan stulnan awe meinta. Abo konosé nan. Abo konosé nan kurason. Abo konosé nan lucha. Abo konosé nan flakesa, Señor Dios. Bo konosé nan rasgo di karakter, Señor Dios. Transformá nan tambe, Señor. Kòrda riba nan tambe awe meinta. Kisas nan tambe ta tata di un hogar awe meinta, Señor. I tata, bo sa, Señor, ku ta difísil pa duna loke bo no haña. Pero abo, Señor, bo planta kosnan nobo den nos, pa asina, Señor, nan por duna loke nan mes no tin, Señor. Bendishoná hende hòmbernan ku ta skucha nos atraves tambe di e retnan sosial. Bendishoná e tatanan grandemente awe meinta, Señor. Ku nan tambe por risibí di bo awe meinta bendishon, Señor. Nan tambe por risibí kapasitá, wòrdu kapasitá. I nan tambe por wòrdu atraé na bo trono di grasia, pa asina nan tambe por partisipá den e plan di reskate, Señor. Danki, Tata, oe meinta pa bo palabra, Señor. Danki, Señor Dios, pa abo bisa nos for di hunda e problema bin, pero abo ta kla pa kap e problema i duna nos un komienso nobo. Esaki nos ta pidi awe meinta, Señor, den e nomber di e Tata, Den nomber di Yu, e nomber di Spiritu Santu, nos tur ta bisa, Amen awe Amen. Un momento awe mainta, Ruman Shurella, mi ke aborece awe mainta pa tur e damanan. Bo ta uni ku nan awe, segun nan ta rek nan mannan. Oh si, Señor. Resa pa nan, ser nan stima. Tin un mama awe, tin un muher aki den nan. Bo ta rek bo man pa e hombernan aki, pero bo ta rek bo man pa bo yu, pa bo pareha. Pa un ex di bo, pa un ser stima. Resa pa nan mente, ruman Shurella. Rek bo su mannan p'e hombernan aki. Be rek bo su man pa bo yu, pa bo generacionnan, pa bo nietonan. Oh, resa p'e muhernan cu nan, oh, por yuda e hombernan stablece. Oh, resa p'e muhernan awe mente, ruman Shurella. Nos Señor, nos Dios. Mi ta bini bo dilanti, oh Señor Jesús, como representante di muhernan, pero tambe representante di mama, oh Señor Jesús. Oh Señor, den pasado, muher a yora y sclama na bo. Pa yu, oh Señor. Mi sa cu bo sa cu bo ta duna un milagro na muhernan pa duna luz, oh Señor Jesús. Y bo ta duna nos e responsabilidad pa guia. Pero Señor, nos no por nos so. Nos ta pidi n'e momentonan aki. Tin bia tin nos ta cansa. Tin bia nos forsanan a caba. Pero Señor Jesus, nos ta pidi bo, oh Señor, duna nos di bo, duna nos di bo forsa. Lanta nos, oh Señor Jesus, duna nos ánimo, oh Señor, pa nos por sigui lucha pa nos yunan. Duna nos forsa, oh Señor Jesus, pa nos por sigui guia nan. No solamente nos yunan, pero tambe nos esposonan, oh Señor, pa guia e proceso, sostene nan, oh Señor, den e trabou ku nan tin pa hasi. Duna nos e sabiduria di ariba, oh Señor, pa por sigui guia nos yunan, oh Señor. Pa sigui eduká, pa sigui strukturá, o Señor Jesus, pa asina ku nos por tin hogarnan felis, hogarnan, o Señor Jesus, ku ta kaminando pa yega e bida eterno, o Señor Jesus. O Señor, nos ta resa tambe pa ñetunan, nos ta resa pa generashonnan, o Señor Jesus. Por fabor, o Señor Jesus, nos ta pidi Bo, mira nos kurasonnan, mira e kurason di un mama, o Señor Jesus. Yega, o Señor Jesus, yega ku bo poder, nos ta pidi. Hasi kosnan, hasi milager, transformá bidanan, o Señor Jesus. I keda ku nos, o Señor, nos ta pidi. O Señor. Nos ke bai ku bo presensia. Nos ke bai ku bo presensia den nos bidanan. No kita bo presensia for di nos. No kita bo Spiritu Santu for di nos. Keda ku nos, o Tata. Nos ta pidi bo den nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen. Brother, duna bo esun man di bo un brasa we meinta. Bisele, Dios bendiciona Dios bo. bendiciona. Prome ku niun bai we meinta. La nos scucha. Mi ta anuncio sumamente, duna un abrazo we meinta di berdad. Laga mi bisa we meinta, mi ke tur hende scucha. Laga nos scucha we meinta. E anuncio cortico aki. Mi ta konvensí, Dios a trese bo akinan, hòmbernan. E ora a yega pa un ehérsito lanta i reskatá un multitut di hòmbernan pèrdí. I mas ku nos hòmbernan, nos muchanan hòmber i nos muchanan, un grupo grandi riba mal kaminda. I Dios, p'esei Dios a trese bo pa nos por kuminsá un movementu di reskate. Otro siman ku poder di Dios djadumingu, e tema ta bai ta Nos bai kibra kadena. Nos bai kibra kadena. Anto e tema ta, pasobra tin bia tin kosnan ka pasa den bo generashon, no? Ku bo no por duna si bo no a risibí. Un kaminda Dios a bisa te abo tin di kibra e kadena di generashon ei i seka nos e diferensha di bai kuminsá. P'esei otro siman for di awor, durante siman, sa kuantu hòmber, sa kuantu hende kamuflahe, laga nan sa. Bisa bo tambe a sali ben afó, bo tambe a kore un dia. E manera pa testifiká hopi bia pa hala hende pa salba nan no ta pa mustra nan, mi ta komprondé bo. Mi tambe skonde un dia, mi tambe hui un dia, pero un dia m'a bai, m'a topa Señor, i awe mi ta liber. Sigurá ku otro siman tur hende hòmber, tur hende muhé tambe a trese un gayon, un hende hóben, nos hubentutnan, pa tende palabra ku nan por kibra kosnan di generashon i hasi diferensha. E grasia di Dios keda ku boso. Djarason anochi, un interesante Bijbel study nos servicio di adoracion djasabra mainta, pero otro siman nos ban kibra cadenanan den e nomber di Jesus. There is power in the name of Jesus. Ban canta amen. Dios bendiciona bo mainta te otro siman. There is power in the name of Jesus. Tin poder. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain. There is power in the name of Jesus. Sigui, sigui bin. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain. There's an army. There's an army rising up. There's an army rising up. There's an army rising up to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain. There's an army, there's an army rising up. There's an army rising. break every chain, to break, to break every chain, break every chain, break every chain, to break, to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain. Amen. Ku pas Di di Señor keda riba bo ku amor, Ku amor di di Señor keda riba bo. Ku grasia Ku grasia di Señor keda riba bo. Te nos yega na final i seka lágrima ku duna bo forsa pa vense. Te nos yega ya, te nos yega ya, te nos yega. Santo, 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 Dios omnipotente. Dios. Den eternidat. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet, till we meet, till we meet. I want to love this. Come.